Good morning, Malawi and Zambia. My primary audience are from these two countries. We have good news. We have read good news, Malawi, and the good news is that the Malawi Communications Regulatory Authority, MACRA, has announced that people from Meta and TikTok will be in Malawi to have some consultations, some consultation meetings to see the feasibility of bringing monetization, content monetization to Malawi. Mkulu wa bungwe lija la MACRA walengeza kuti mwezi wa mawa April akuluakulu ogwira ntchito ku Facebook komanso ku TikTok afika ku Malawi kuzakhala ndi misonkhano ya kuti awunikire kuti zitheka kuti anthu ku Malawi adzithanso kupanga monetize zinthu zawo zimene amapanga post pa internet. Azitha kupanga monetize zinthu zimene amapanga post pa internet, which is chinthu chofunika kwambiri. Ndi chinthu choti chitha kutithandiza kwa basi, chitha kutithandiza kuti ma content athu osewa amene ali ku Malawi tizitha kumapezako kena kake. Inde tikudziwa kuti anthu sikuti amapeza zindalama mophweka yayi, komano at least amene the hardworking Malawian content creators should be compensated for their time and their efforts. That is very, very, very important. Having said that, tisaone ngati kuti zonse zili mbali ya Facebook ndi TikTok where I hope MACRA akudziwa kuti boma lathu, dziko lathu likuyenera kupanga zinthu zina bwino. Dziko kuti lipange monetize likuyenera likhale ndi malamulo, legal frameworks zogwirizana ndi Facebook. Facebook ijayo mukapita ili ndi terms machani malamulo akumene kuja akuyenera malamulo a dziko ndi malamulo a Facebook aja agwirizane. So we need to have this legal framework. Number 2, we need to have the technical infrastructure. Technical infrastructure, look, I spoke Chinese. Technical infrastructure ndijani. Technical infrastructure zinthu ngati zimene zimathandiza anthu kuti mupange monetize account yanu. Mwachitsanzo, mayenera mukhale ndi ma digital IDs pa account yakopo. ID ya digital yonena kuti can verify you. Tikhale nazo. Kaya anena kuti basi ndikuti anthu adzigwiritsa ntchito ma passport, meaning kuti for you to kuti account yodi ikhale yako ipangidwe pakhale ma documents illegal oziwika pa internet onena kuti akangoyika document iyi ndi iweyo, chithunzi chako ndi iweyo. Tiyenera tikhale ndi legal ma digital ID for identification. Number 1. Number 2, banking infrastructure. Ku Malawi PayPal kulibe. PayPal kulibe. Mabanki athu zoti za international banking izizi makhadi awo Visa chansa apereka wamba, because itu zimapita tu kose. So ifeyo mabanki so tikhale ndi banking infrastructure onena kuti anthu ma content creator aku Malawiwa akhale ndi chinthu chifandira mahijatu sukuti ndama makupasira kuti drama makupasira atu ku banki. Drama makupasira ku banki. Ndi banki ikhale ija yoti itha kumalandira ma dollars international. Kuti ndalama zija kukupasa. Unless munene kuti even ametawo azayikise office in Malawi kuti azipereka pamakwacha, which is very unlikely. Chabwino adatabwera yonjo, we still need mabanki onena kuti titha kutenga mabanki card athu aja kulumikiza ndi Facebook, kulumikiza ndi TikTok. Tili nawo. Dziko lathu likuyenera so likhale ndi chidwi kupanga zimenezi. Last and very, very crucial, kukhala ndi ma address ndithu
ndikuziwa makla they are pushing this anthu kumakhala chifukwa imakhala ndi kuti muyike address, muyike makodi anu, ma streets anu bwinobwino kuti iweyo should be udziwike. Komanso tax code. Ameta a Facebook ndi company ya ku America imene amakhala ndi misonkho. Ndiye aone misonkho ya ku Malawi, income taxes. Chifukwa boma liyenera lizipezapo so ndalama. Anesta content yawo pa Facebook abanga $200 mwezi uno. Zene mwezi uno $260 chabwino. Pa $260 baija adulapo nsongo. Edi ameta atengapo kali commission yawo komano nsongo ndipereke tax ku dziko la Malawi because I'm earning money, I need to pay tax. Ndiye ndikhale ndi tax chani kodi yonena kuti iwaje azitolera ndalama zimene azipereka ku dziko la Malawi kuti anthu anu abanga ndalama. Iyi ni misonkho imene akudani tadula zonsezo dziko la tuso liyenera likonzekere mbali yake. It's not like Meta kungobwera Meta yabwera ndiye basi okay. So our country, our government needs also to do the homework mbali yake. Right? Padakali pano only Rwanda yakwanitsa nditu kubweretsa TikTok ku Rwanda. You can directly monetize your channel in Rwanda. TikTok, right? People in Rwanda can be paid content through content, which is very good for Rwanda. Facebook padakali pano ku Africa, it's about 7 to 12 countries, I think 7. Kuli maiko ngati Ghana, kuli maiko ngati DRC Congo, kuli maiko ngati South Africa, of course, pa Facebook. Only 7 it. And all the countries you think of, including our neighbors, Mozambique, Zambia, Zimbabwe, still not on the list. We should be prepared. Much as we are happy kuti tizimva zakuti tizipangira ndale, tizikambaza ndale, akudabweretsa mwakuti, we need to know also kuti we have to do our part. We need to do our part. We need to be ready. Takhala dukunena zizo ama ID. Imagine ino munthu ufuna upange monetize content yako uzipezeka kuti ID yako sinatuluke be ulibe ID. Here in the use passport usipezeka kuti ulibe passport. You can't get passport. Koma uli ndi content ya bo. Koma ulibe valid passport. Ulibe tax number. PIN number yako. PIN yako. T-PIN. Ulibe address ya bobo iwe ndukhala ndi content ya bobo, and you should be prepared. Zikangoyamba kuteka zomatenga content ya munthu wina kumayipanga post zosezija zikupangisani ma accounts anu kukhala monetization kukhala disabled. Chifukwa sopano kubweranso copyright tidziwenso zimene za malamulo. Copyright video hii ndiya Bagiri Muluzi TV. Content hii ndiya Bagiri Muluzi TV copyrighted. Wina aliyeza amene apange reproduce za content ya Bagiri Muluzi TV ndiye kuti basi tu inuyo monetization ya disabled. Koma kapena mu content ija izi drama zose zimene zizipita kwa Bagiri Muluzi TV, which is good. Zabwino. Anyway, all in all, izizi ndangonena kuti anthu tikhale aware chifukwa the meeting will come, and I hope kuti the results will be, the outcome will be positive and zitithandiza. Ningopangira kuti you have to be aware kuti what it takes kuti tifike pabobo, because akazabwera zinthu ziyosa mabwera abe ndemuzayamba kunena mwakuti. So I want us to be aware of these things. Cheers.